ena boukou aksidan arive di a lexplozion de gaz ki arive dan bann lakaz, dan saldebin, dan lakwizinn ou kwa. Parski nou ena tandans oubliye chek nou bann, nou rakor, nou bobonn, nou regilater, so bann dat expirasion. Nou konpagni inn amenn enn solision a sa bann problem la pou ki nou kapav, mem si nou oubliye chek sa bann zafer la, ou nou ena per ena explozion gaz, nou ena enn solision a sa bann problem la. Nou konpagni inn amenn enn zafer ki apel gas safety adapter, kouma ou le dir li, ki pou protez nou kont bann aksidan ki kapav arive avek legaz. Ki li fer sa adapter la? Sa adapter la, premie dabor, li donn nou indikasion kan nou gaz pe al termine. Savedir mo kapav pe kwi mo manze trankilman, mo pou fini kone kan mo gaz pe al fini, mo pran prekosion pou mo met enn lot gaz. Mo explik ou touzour, mo montre ou so bann bienfe ki li fer. Li tre fasil a aplike, ou zis ena, ou lev li, e vwala, li fini rantre. Answit, mo met mo regilater. E vwala. La, mo ouver mo laparey e mo gaz deza ouver. Mwa, premie dabor, pou mo kapav gaz sorti, mo bizin deklans mo laparey, ki ou pou trouve, deki mo deklans li, avek so zegwi, li fini indik mwa mo gaz on. E si ou pou trouve, la, li donn nou indikasion kan nou gaz ranpli, kan nou gaz pe al fini, kan li fini net. La deza, kan mo met li an mars, ou pou trouve, mo alim mo gaz. Ou pou trouve, gaz la, li pa pou flanbe otan, parski ki fer? Deziem bon zafer ki mo laparey fer, li kontrol sa presion gaz ki sorti depi dan bobonn pou vinn dan rakor, pou vinn dan burner. Seki vedir li kontrol sa vites ki li sorti la, ki vedir mo pe fer enn ekonomi di gaz gras avek sa laparey la. Kot mo abitie servi enn bobonn 30 zour, li kapav al mwa 40 zour. Li ed mwa pou ekonomize lor kote larzan osi. Mintnan, avek sa adapter la, ki mo kapav fer? Si demin ena bann leakage ki arive, setadir bann ti fwit dan mo rakor, ou si enn ti problem dan mo reso ou kwa, avek sa laparey la, dousman, dousman, li diminie bann presion e ki li shut off otomatikman pou ki pena okenn aksidan. Me arive osi souvan, nou bann madam, kan nou pe kwi manze, enn divan vini, li tegn nou reso, ou sinon nou pe kwi manze, lanti ou kwa, inn tom dan nou reso. Reso inn tegn, dife inn tegn, reso alime, gaz res ouver, e nou, nou pa pe kone, nou pe okipe avek lezot travay. Ki arive? Nou santi loder gaz la, nou vini, nou pou galoupe, nou pou ouver lafnet, nou ferm nou reso pou ki pena okenn aksidan. Me avek mo safety adapter, mo vini, mo pou gagn loder gaz, me mo kapav alim mo dife partou kote, mo pou trouve, kouma ou pe trouve, pena okenn explozion. E la, si mem mo anvi cheke si mo rakor ena problem, mo kapav cheke, malgre gaz ouver, malgre gaz ouver. Me la ki mo fer, ou pou trouve, se selman mo burner ki alime. Parski presion gaz, li pe vinn selman la kot li pou bizin. Si arive plis ki 1 er-d-tan gaz pe ale koumsa mem, otomatikman, kan li diminie presion, li pou tegn par isi. Sa seki mo laparey fer. Mintnan nou dir, arive aksidantelman, nou pe kwi manze ou kwa, rakor sape, or nou gagn enn ti konpagni vinn rann vizit, li manz nou rakor san ki nou kone, e ki nou gaz ouver, ki kapav arive sa ler la, si nou ena dife alime? Nou eseye, nou gete ki kapav arive. Aksidantelman, mo rakor koupe. Ki'nn arive? Lefe inn tegn, e si ou gete isi, ou pou trouve li'nn fini desann dan zero. Savedir li'nn fini tegn, li'nn fini stop gaz la otomatikman. E si mo anvi cheke si vreman pena gaz ki'nn reste, la ou pou trouve pena nanye ki'nn reste. Ena gaz ki'nn reste dan lerakor, la ou pou trouve, mo'nn realim li, li reindik ou ena gaz ki pe sorti. Ki pou arive si ena gaz pe sorti? Nou gete ki arive. Se selman sa gaz ki ena dan rakor la ki'nn alime, Mo remontre ou. La, linn fini tengn. Parski laparey inn trouve gaz pe al dan vid, otomatikman linn fini shut off presion la pou ki li pa sorti dan vid. Sa seki mo gas safety device li fer. Mwa, mo pou dir, antan ki enn mama, antan ki enn fam de menaz, se nou ki pli souvan a lakwizinn. Ok, nou, nou lavi petet pa inportan pou nou, me nou zanfan, zot lavi inportan. Nou lafami, zot lavi inportan, nou lakaz li inportan. Avek enn safety device, mo kapav sorti trankilman, mem si mo kone mo zanfan inn servi, inn alim dife ou inn rant dan saldebin, pe douse. Ki lavantaz mo ena avek sa gas safety adapter la? Nou gas safety adapter, ki li fer? Li donn nou enn indikater kan nou gaz pe al termine. Savedir nou kapav fini pran prekosion, amenn enn lot gaz. Osi ki li fer, li ed nou a ekonomiz nou gaz de 25 %. Ki vedir mo kapav pe servi enn gaz, olie de 30 zour selman, mo kapav pe servi li 40 zour. E si mo realize dan enn an, olie de 12 bobonn gaz, mo kapav pe servi ke 10 bobonn, ki permet mwa ekonomiz de bobonn gaz. Mo trwaziem avantaz ki mo ena avek mo safety device, si arive ena fwit dan rakor ou dife inn tengn avek divan ou kwa, ou rakor inn koupe, mo safety device, li fini aret gaz la instantaneman, ki vedir li protez mwa kont bann aksidan ki kapav arive. Katriem lavantaz ki nou ena avek nou gas safe adapter, se ki li finn fabrike avek enn matier ki nou apel gunmetal, ki vedir li pa pou pran lerwi ou abime ou kwa, seki permet mwa pou kapav servi li 30 an ou plis ale mem, e ki pe sekiriz mwa avek enn explozion gaz. E mo dernie lavantaz ki mo ena avek mo gas safety adapter, se ki nou ena enn product liability insurance. Kouma zot kone, avek enn bobonn gaz, boukou aksidan kapav arive. Nou trouve mem dan Moris komie explozion finn arive gras avek bobonn gaz. Parski dir nou, kan nou fini servi nou gaz, nou sipoze bizin ferm nou regilater pou evit tou aksidan, tou bann problem ki kapav arive. Me avek nou gas safety adapter, nou pena pou gagn sa traka la, parski li deza fini kontrol nou presion gaz, ki vedir mem si nou oubliye ferme, nou oubliye check nou bann dat expirasion par isi ou par la, gas safety adapter, li deza fini protez nou bobonn e nou lavi. Le gas safe adapter fasil a aplike dan ou bobonn, pena okenn maintenance, zero maintenance, e be safe with Gas Safe.